Kraksalo Pradesh BJP tangnogo kaisa joining program khlaijakha, asalo TSP ni khoroknwi Bojro Gopal Debbarma tei hasteni rwchap kwrwng Gautam Debbarmano khobwi Tipra Mothani 24 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha State BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. BJP ni luaji chakma bai hasteni dalbidal thaio no kotor chikon joining program khlaijagwi tongo. Abo hai kheno Kraksalo State BJP tangnogo kaisa joining program khlaijakha. Pandao manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma tei media in charge Sunit Sarkar. A pandani bisingtwi TSP ni khoroknwi Bojro Gopal Debbarma tei rwchap kwrwng Gautam Debbarmano khobwi Tipra Mothani 24 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Abhagatote janai swagatam. Swagatam, swagatam. Bande. Mataram. Bande. Mataram. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha TSP yakar phainang su khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TSP yakar phainang su khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nabagatote janai swagatam. Swagatam, swagatam. Aboni yagulono asalo bodol swlaimani no twi kok sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Norok joto nukbaikha, puilano chini hasteni lukurokno je tinini sal kwthar sal, chini Dol Purnima, o Dol Purnimani bagwi hasteni joto lukurokno ani ma pha, ani sak chalai, ani ang koyo, ani hanajaksono jotono o Dol Purnimani kha kaham tei ani hamjakmung yapharo. Khajang tabuk tei bukhuksong. Norok nukjakha tini Bharatiya Janata Party State Office o chini oro ang bai baksa tongwi tongo tabuk chini State ni Media in Charge Borom Gwnang Sunit Sarkar ji tei o jaga ani loge chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta chini Bapi Rupini tei oro tabuk norok nukha na jara tini chini party o TSP othoba Tipraland State Party tei Tipra Mothani jara supporter rok. Tini Bharatiya Janata Party ni bana rok phaikha, borokno ang puilano kha, mane Bharatiya Janata Party nongwi tei ani byaktigoto hoite ang borokno kha kaham, ani kha kaham tei borokno ang lamsogo. To omono borokni je uansukmani Narendra Modi ji ebong Manik Saha ji ni netritwe o tabuk chini rajyo double engine ni sorkar jebhabe samung khlai tongo, agami o 2026 o bo je chini o ADC o bahai khe chwng triple engine ni sorkar swnamwi je sabka saath sabka bikas ni madhyome bahai khe chwng unnoyon twlang manai, bahai khe development twlang manai, borok abono uansugwi tini Bharatiya Janata Party o borok samil wng phaikha. Aboni pasapasi tabuk norok nukha na je borok kok sai khwnarmani chini da borok kok sai khwnarkha. Jara kwbangma jati dophani kok sawi nai, bahut kok saka, bahut kok rikha, kaisa phano 5 bosor kuno ta khlaijak liya. Abono nasigwino borok tabuk Bharatiya Janata Party no ekmatro bikolpo party je Tiprasa rok nangtho, Tripura rajyoni jati jonojati jotoni bagwi jodi development khlai manai hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party. Aboni bagwi chwng hasteni joto lukurokno ang koboknai je dal bidal dol khlaiya karwi, lama koroya karwi Bharatiya Janata Party o jotono phainani bagwi ang koboknai. BJP ni Modi Manik Saha jini sorkar, o sorkar wngkha jonokolyanmukhini sorkar. O sorkar kuno jatigoto bedabed kwrwi, kuno dhormiyogoto bhabe bedabed kwrwi, o sorkar jotono naharo, jotoni bagwi no uansugo, aboni bagwi chwng o ADC o BJP sorkar tubuna nangnai, nwngnai. Abo chwngno kok sawi ang kok. Bwswk voter, bwswk voter bo? Prai 26 voter, tini Tipraland, jara mane Tipra Mothani prai 22 voter, tei oro social artist, mane jeta chwng artist ni seven da botono jotono sinibai norok tongmano, bai ekjon singer, tarpore chini Tipraland State Party, Brajagopal je organizing secretary, Tipraland State Party ni, obai khe total prai 26 voter tini borok Bharatiya Janata Party o samil khlaikha. Aboni pasapasi teibo borokni madhyome agami dino borok joining khlai rinai, abo kok wngnai. Aswkni pandao kok sanani thangwi BJP ni kwtal bana romnairok sakha, Tiprasarokni bagwi je samung khlainai hinwi samani abo bisikba wngwi tongkha, tabuk phano mungsa nukjakya ni bagwino BJP ni bana romnani nangkha hinwi. Belai belai kheno hambai ma yapharo tini chini Narendra Modi jini samung naharmung tai chini Tripura hasteni tini chini Sir Bipin Debbarma bo je General Secretary, bono naharwi bini kokrok tai bini samungrok nugwi tini ang hapkha. Hapmani bisingo bwkhao samung tangnani, chini borok dophani bagwi samung tangnani, chini Tiprasarokni bagwi samung tangnani bagwi tini o jaga joining ma rwkha. Nainani chwng pal baksa khe bahai khe chini hasteno teibo chwngsacha sabka saath sabka vikas ni je kok mong bai je o swmai tanglaiwi je samung tangjagwi tongmani obono kaham khlaiwi saimanani teibo tanglainani bagwino ang o jaga phaikha. Chwng jotono saiman tongo, 5 bosoro ang belai kheno asa khlaimani. Chini Tripura tabuk je samung tang tongnai rok tabuk Tipraland sannai kwrwi kha, Greater Tipraland sannai bo kwrwi kha. Hwnkhe kwbangma commitment, no compromise phaikha, last fight phaikha, amo hai khe phaino phaino chini Khumulwng eba ADC o chini Tiprasa rokni unnoyonni bagwi jebabe 5ta bosor chwng nukha. Bwswk jora twi develop wngkha, abo bo jotono sai mano. Hwnkhe kunu phano aro bo tangya, yang bo tangya, kok simi banglai tongo sak bai sak. Hwnkhe aborokno nugwi kha belai kheno baijak, kha khamjak. Hwnkhe teibo kaham khlaiwi chwng bahai khe pal baksa khe, jehetu tabuk thansa khe se samung khai tongo, hwnkhe ba chwng direct no Tipra Motha tongwi ba tamo, Tipraland tongwi ba tamo, jotono alliance hwnkhe direct BJP habwi samung khaimani joto se best tongo. Obono ang bo koinai je rangchakni takhuk tei bukhuk song kha khamwi tongnai ba ha dophani bagwi samung tangnai tei kaham khlaiwi je uansuk kha hwnkhe ba, hamjagwi tong hwnkhe ba jotono phaiwi direct chwng BJP ni je Sabka Saath Sabka Vikas abo jotono o bising phai belai kheno hamkuknai, hamkuknai hinwi uansugwi phai ma phai. Hambai. যারা এখানে এসেছেন, অ্যাকচুয়ালি আমার নাম ব্রজগোপাল দেববর্মা। আমি এক্স টিএসপির অর্গানাইজিং সেক্রেটারি ছিলাম। অ্যাকচুয়ালি দেখতে পেয়েছি, এটা বাস্তবের সাথে যেগুলো চলছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে, বাস্তবের সাথে কোনোটাই মিল নেই। যে যেটাই বলে পার্টি করছেন, কিন্তু বাস্তবের সাথে কোনোটাই মিল দেখতে পাচ্ছি না। সেই কারণে যেহেতু সবাই জয়েন্টলি কাজ করছে, মথা বলুন, টিএসপি বলুন বা আপনার আইপিএফটি বলুন, সবাই জয়েন্টলি যেহেতু কাজ করছে ডেভেলপমেন্টের জন্য, আমরা সেই কারণে ডাইরেক্টলি কাজ করাটাই ভালো বলে মনে করলাম। সেই কারণে আমরা আজকে বিজেপি পার্টিতে জয়েন করেছি। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।